Seja bem-vindo a Black on White Podcast, undi ki stórias extraordinários ta enkontra pa inspira i ilumina. Família li na Merka, família na Europa, família na Kabu Verdi, na tudu ladu ki Black on White ta sistidu. Nu tene un jóven li na stúdiu ki é nha grandi amigu, uh, dja ten anus i más anus ki N konxe-l. Uh, nu ba skola di kamion djuntu, des kes tenpu, parse era la ki nu konxe primeru bes, right? Yeah, la ki nu odja própi primeru bes. Yeah, nu bai, dipôs nu ba ta ben, nu ba ta trabadja nos trabadju, ta konversa, ta konversa. Pa dia di oxi nu sa ta fala i di vez en kuandu troka grandis ideias di sobri vida, sobri família, sobri tudu kuza, igreja, gym, nu ta fala di munti temas i más temas. Elvis, thanks pa oji pa aseita kel konviti di sta li. Mó ki sta xinti nha manu? Yo, uh, N ta xinti stranhu go, man. Sta li na bu podcast. Pamodi kuzê, like, pa ser tudu kel ki du tene di fala, dja nu ka fala na kamion. Yeah, yeah, yeah. Você entende? Yeah. Ma N sta xinti super, super gratu, mano. E primeiramente N ka fla Deus ta abensoa-u Uhum. na tudu bus kuzas ku ta faze. Nu ten ki da, na kel kambra la, nu ten ki da un shout-out pa nos manu LP. Tanbê purke algu ki es sa faze li na Merka parse-m ka ten algen inda ki sa faze-l, manu. Pode, manu, mi dja N prende txeu kuza ki algen ki dja pasa na kel lugar li. Bu ntende? É divogadu, é algen di biznis, triple seven, kantu kuzê ki el ta fala li, manu, inkrivel. Kantoris, tudu, bu ta prende algu ku kada algen diferenti. I standu li na bu podcast, pa nu fala un bokadinhu sobri algu ki na dia a dia propi nu ta falal, ma so ki mi entri mi ku bo, kel ki N fla onti, entri mi ku bo e ta fika entri mi ku bo. Ma nu meste traze más pesoas tanbe ki ten algu, ki ten bagaji di fla pa mundu la fora pode obi, sa ntende? Nton mi sa xinti super trankilu, mi sa xinti en kaza mesmu. Ya, en kaza. Sa ntende? Ma N kre da un introduction tanbe ainda más midjor pamodi e ta ba YouTube, famílias ta ba odja-l fora di Merka, fora di Kau Verdi. N kre da-u bu flowers tanbe li na Black and White Podcast, djobe-u dentu Ross Flow, pamodi ami li pin tistimunha bu transformason. N konxe kel Elvis desdi kel Elvis di paródia, N konxe kel Elvis ki ka era un Elvis fitness, N konxe kel Elvis ki ka era un Elvis sima gosi. Houve un grandi transformason, ka simé? Exato. E religiozu, e até familiar, até tudu, na tudu área. Exato. E, e, e kel ki é kel grandi motivu ku sta li na Black and White, ki pamodi é kel ki nu kre mostra, nu kre mostra jovens exemplu. Jovens ki sa ta fazeba something e transforma ses vida e gosta ta, principalmente na, na, na kaminhu di Deus ku sta. Exato, mano. Kel é grandi transformason, nha mano. Ma Elvis, um, falanu, N gosta sempre pa nu da un detalhes, pamodi lembra alvês ta ser un algen ta odja, kel Elvis é di undi? Ele é di Cabo Verde. Ele é di undi? E se, parse nha konxe-l, ele é Engenho Lima. Ele é... Ken ki el? Ken ki el? Yeah. Odja el ta faze live, ma N ka sabe nen ken ki el. Yeah, N ka sabe nen ken ki el. Nton N ka pode dexa di dexa-u fala un poku di bu background di Cabo Verde. You know, dexa pesoas sabe bo é di undi, di undi ki bu ben, uh, un rezumu si, you know, ka meste ser en poucas palavras, take your time. Exato. Yeah, mano, é seguinte, ué, ami, oh, xa N bebe agu pamó. Sta agu la sa sinta mes, kenta rou. N ka dou, Não, deixa ali pa N apresenta nha company. Yeah, não, mano, é seguinte, ami mi é di un família muito humilde, un família ki sunha ta ben Merka, mano, mi é di Fogo, pa ken ka sabe, ma N nasi na Praia. Tudu nha jerason é di Fogo. N nasi na Eugênio Lima, na kaza di Afonso, nen ka na hospital Agostinho Neto, na kaza mesmu. E N kria la pa tudu restu, tudu nha vida, senpri sonha ben Merka, desdi mininu. Uh, ti 22 anu ki N sai di Eugênio Lima, ma senpri N tinha un propózitu ki nunka N diskubriba era kuzê. Ma dipôs nu ta ben txiga la. Dipôs N sai di Kabu Verdi ku, aliás, N studa ku désimu sigundu anu, N ka kontinua na skóla pamodi tipu N ka kria baba koléjiu, because N xinti ma N tinha algu déntu mi ki éra mutu más di ki koléjiu. Nton N ka ba skóla, N trabadja na Kaluiange, N trabadja na óbra, tudu. La CV. La CV. Ya, inda nu sta la CV. Dipôs, ami é un jóven ki ten fidju muitu sédu, kel-li nu ta ben toka na kel asuntu li. N ta ben fla-u mó ki alma trapadja un bokadinhu, má oji N ta da grasas a Deus, N sta dretu. Má N tivi fidju ku 17 anu, déntu txon di Kau Verdi, é ka fásil. Ok. Você entende? Luta txeu dimás na, na kel fazi la, ki era fazi ki eu staba ta, ta chill, you know? Mas infelizmenti ami N ka sabe kuzê ki é juventudi, bu sta intende? Yeah. Nton dja N tinha responsabilidadi na kabésa, bu sta intende? Trabadja duru, tudu trabadju N faze, moku kel ku ta imajina. Yeah. Ti beton N bai ku ku 17 anu, 16 anu N staba na beton, bu sta intende? Na skóla, ben kaza, fin di simana N ka ta staba na igreja na sábadu, N ta baba beton, kel-li kel otu, pa N pode sobrivive ku nhas ku nha fidju, bu sta intende? Dipôs ben sai di kaza nha mai, dja sabe vida é modi. Má ku 22 anu, vida da un viravolta, nha mai ku nha pai binha Merka na 2008, só ki mi N kria sen pai, axi xa-m xa-m friza kel parti li, é mutu inportanti. Nha pai na Kau Verdi viaja dexa-m dexa-m 8 mês dentu nha mai, na bariga nha mai, bu sta intende? Nton kantu N nase dja dja N ka tinha pai. Nha pai volta ku uns kuazi, dja N tinha kuazi 10 anu di idadi ô 9, 9 anu pa 10. Nton duranti di 0 anu pa 9 é sen pai. N tive un mai iselenti, bu sta intende? Ser pai i mai é ka fásil na Kau Verdi, ma grasas a Deus nha mai nunka dexa falta nada. Xarau pa nha mai. E apezar ki nha pai sta na Merka ta trabadja, tudu ben, mas kel ki nha mai faze é inkrivel, manu. Nton N kria sen kel kel power di un di un omi na nha vida, bu sta intende? Pur isu kantu N ba ta dizenvolve, N ba ta kria, 14, 15 anu, dja N ka tinha algen pa konbersaba ku mi, bu sta intende? Dja bu ta kria brabu. Nha mai ka tinha kel ténpu la. Ó ki bo é mai e pai, bu ka tene ténpu xinta pa eduka un mininu na kaminhu si dretu, bu sta intende? Nton ami N ta atxa ma é pela grasa di Deus ki N da un rapazinhu spetákulu. Ma bo sabe, nos Jean Lima nu tinha tudu pa daba kabésa rixu. É thug, é alkolismu, É un zona ki disprezadu memu, sabe? Txeu algen ka gosta di Angelina ma ta atxa ma é so violensia, kes kuza la. Nton mi tinha tudu pa N daba kel-la, ma N ka da grasas a Deus. Kel-li é un motivu di da grasas a Deus. Nton, N ba ta bai ku kel ku kel kriason ki N ta odja ki nha mai da-m i ku kel otu ki N ba ta prende na skóla. Você entende? Então di la ki ben. Bu trabalha la na kalu di kel kalu. Kalu di Ângela, ya. Ya. Tinha, ami N konxeba kel kalu ki ta fikaba li na kel beku, li. Oh, não, não, não. Pa trás di kel prédiu. Bo sa fla dipôs ki ben konstruídu kel. Ya. Tamanhu, bu trabalha la? Na, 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 na bairu. Na bairu, ya. Ya, Trás kes prédiu. Dipôs, N trabalha la pa kuazi un, kuazi un anu. Não, Ya. N ka dura la txeu. Trás kapela pa la si. Ya. Era kel monti Barbosa. Tinha un monti la. Exato, yeah, baxu, baxu di kuartel. Yeah. Nton di la N ben, N ben, xa N move forward pa 22 anu. Yeah. Dipôs di la nha pitison ben prova. Nha pitison ben prova, N da tudu spirienti, N ben Merka. Mi ku nha filha, N dexa más dôs fidju la. Você entende? La ku mudjer, kel-li, kel otu. Nton N ben pa Merka ku 22 anu, desdi 22 anu ti inda N sta li. Ma, ma Elvis, un kuza, gosi li dja pasa un kuza na kabesa fixi. Pode fla. Bu pai ka stive prezenti na bu vida, e ben Merka. El ki ben pô bu son. Acha kel-li un stória funny, pamodi nha pai vive 10 anu di sen dukumentu, você entende? Ok. E vive sen dukumentu, dipôs e abandona tudu e bai sen dukumentu. Ba Kau Verdi. Yeah, você entende? Nton, e para más 10 anu la, você entende? Nton, agó, vida da volta, nha primeru irma, Ok. fidju mai ku nha pai, e ben Merka, kaza ku ku un algen, e ben Merka, di la, e ben faze nha mai ku nha pai pitison, Dipôs nha pai torna ben, Você ntende? Pamodi Merka é siginti, kel 10 anu ki el tive na Kau Verdi, djuda-l sai, pamodi sinau es ta kastigaba el, pamodi el ia dura li. Má es fla ma ku ten 10 anu kuzê, ma bu kazu ta dismiss. Você ntende? Nton kel-la é ben, el konsigi ben i grasas a Deus Dipôs gó e ben pô-nu. El ki ben poi nhos papel. Ya, nha pai gó ben pô-nu gó papel gó dipôs So ki nha. Bu sa ta odja un reviravolta ki ta da na na vida di bu pai. Izatu. Tudu kel turbulensia pô ora ki semi ten ki ta Kau Verdi, ba pasa 10 anu nu ô vivi na Merka pô Kau Verdi é ka fixi. Nau, manu, é ka fixi nau, mo ka pô bai sen dukumentu, bu ze. Nha pai, nha pai maior, N ta kridita ma nha pai Tipo, el ka konsigi dukumenta mesmu, el é kontinua kazadu ku nha mai, bu ntende? Pa el kazaba, el tinha ki ta, nha mai tinha ki ta daba el divórsiu, bu ntende? Nton, un bês, manu, papá diskulpa má kel-li N ten ki fla, un bês N ta kulpaba nha pai pa tudu kes kuza la, bu ntende? Mas, dipôs ki N kumesa studa Bíblia, N ben intende ma bu pai ka é kulpadu di bu distinu, ok? Abo dja bu kria, Dja gosi go bu ten ki ta djobi kel kuza ki nu fal, ba sen kustuma obi algen ta falal na bu podcast, nu ten ki ta djobi terapia pa nu skesi nos pasadu. Mano, ami un bes, te inda go. Algen ta fala di se pai, N ta kumesa lenbra, N ta, N ta kumesa ta txora. Mi sô, ómi grandi, bu sa intende? Até un dia N fala ku un psi, ka psikóloga, ki é social worker, nha irma di igreja, sô ki el ka pode faze-m konsulta purki é ka étika, bu sa intende? Má N sta fala ku el, N fla-l, pamodi ki tudu bês ki algen ta fala di pai, nha kurason ta fika moli, N ka ta konsigi, óki N ta xinti, ka nos nu ta da ma nos é ómi, ma nu ka ta txora, bu ta tenta aguenta, ma kel kuza sima ki ta faze un kuza dentu bo, bu sa intende? Bu ta kaba pur txora i i kel-la e sta ta afeta-mi txeu, pamodi é ka fásil, txeu algen ta pensa é fásil, má ken ki vive sen pai, ken ki ka vive, pur izénplu, si bu ten bu pai duranti ténpu, kel ki el é, manu, é más midjór di ki sta sen el, 100 pur sentu, pô so ta obi-l so na tilifóni, bu sa intende? Nton ami N ka, ami N ta fla-u klaru, ami N ben prende ama nha pai, bu sa intende? Pamodi bo amor é kuzê? Amor é konvivénsia. Amor é demonstrason, amor é ason. Bíblia ta fala, amor é ason. Sô fla, oh, N ta ama-u. Bu dizê, bu mudjer, sô bu ta ama-l. Kuzê ki el pisa mostra, kuzê ku sta faze. Ason ta dimostra bu amor pa kel algen. Jestu, un aktu bali más ki mil palavra. Muntu más, nha manu. Imajina, mi kel-la N ka odja-l di nha pai. Mi nha pai ka karega-m na brasu, nha pai ka brinka ku mi. Oji en dia nha mudjer mané ta fla-m, oh, abo ke faze mininu tudu kuza kel ki bu pai ka faze-u, má kel-li ka ta da. Pamodi? Ma Elvis, i ora ki bu odja oji i ki pamodi el ki ben meteu papel ki bu sta li, pamodi nzempu, Eugênio Lima no sabi mo ki Kau Verdi é mo ki mundu, ten muntus algen ki nzempu ki ki kantu ki bu staba la maybe 20 anu atras ka simé, gosi li es sta la na kel mesmu situason di vida, bu sa intendi, na kel mesmu situason di vida, nton alvês bu pai a el é obrigadu a dexa Kabu Verdi pa sima gosi ku sta grandi bu ka ta odja-l di kel manera la e tinha ki ta saíba pa djobe midjor kondison di vida pa e podia da-nu pa e podia si kre di lonji si kre duel ma e sabe ma sa kume e sabe ma sa ta bisti un sapatu ma sa ba skola dretu e sabe ma sa ma ka sa xinti bu sa intende. Ya, nau manu kel-la é inportanti migrason é pa kel-la ki du ta faze pa buska un kondisons midjor pa bu família bu sa intende i É sima Mateus 7, 1 ta fla pa nu ka julga, pa nu ka julga pa nu ka ser julgadu. Nu ka pode, ami N ka pode julga nha pai mas pa atu ki e ka sta. Of course, óki bu sta mininu bu ta konplain pamodi bu pai ka sta la djuntu ku bo, bu sta intende? I, mas óki bu dja bu kria, dja bu ten konhisimentu, oh, nau, nha pai sai a prokura di un vida midjor pa nos, kel-li, kel otu. Nton, ma ami N sta fla na kel aspéktu di ben ama bu pai. Ya, dipôs. Manu, un bês N ta flaba si, Oh, ami N ta móre pa nha mai, má N ka ta móre pa nha pai. Você ntende? Ka tinha spiriénsia. Nau, bu ka tinha spiriénsia. Dipôs é tristi. Nau, pamodi, manu, amor é kuza ki bu ten ki ta kultiva. Kultiva, ya, ya. É ka ta... Bu sa ntende? Amor é ka un kuza ku ta fla na bóka, oh, oh, N ta ama nha pai. Nau, bo pa bu ama bu pai, bu ten ki ta kultiva-l. Bu ten ki, bu, bo komu, bo oji bo é pai, bo ta kultiva bu fidju amor na el. Pa ora ki kria, pa el fla, mi é dodu na nha pai, mi N ta móre pa nha pai. El sta prezenti na nha vida tudu kes ténpu. Manu, as vezis, odja, N ta intende ben buska vida, N ta intende un pai a distánsia. I dipôs, kel ténpu, lenbra nu ka tinha tilifóni. Ami N ta lenbra pa N falá ku nha pai, nu tinha ki binha txadinha na kaza di un sinhóra pa N responde tilifóni. Ka tudu algen ki tinha tilifóni. É diferenti ki oji. Oji bu pode kria amor através di kuzê? Sô pâpia na tilifóni. Ya, odja bu fidju na na kanbra. Mas ami N ta sta na trabadju, nhas fidju ta sta na kaza, N ta txoma na kanbra di kaza sô pa N fala ku es, pa N odja-s. É un é un alegria déntu mi. Má kel ténpu ka tinha. Nton, bu ka, N ka tinha koneson ku, ku nha, N ka ta odjaba nha pai. É un fotu i bu sabe, óki txiga, má é ka igual. Bu sta falando di kel-li, dja N fika tristi pa nha irmon pamodi alvês el ten se fidju ki el tive ki ta dexa, ki tive ki ta ba Purtugal ba djobe midjór kondisons di vida. Alvês el ta txora la Purtugal Bu ta sin, pamodi, manu. pamodi sodadi se fidju. Ta Manu, txora. ami, eli, xa-m fla-u, fidju fémia sa fla-i di pai, right? Tipo, amor ki nha fidju matxu ta mostra-m é inkrível, man. I mi N ta ama tudu nhas fidja same way. But, as vezes, ten kel ki bu ta alma puxa un bokadinhu pa el. Ami un bes nhas irmons ta flaba si, oh, abo é fidju keridu di bu, di nos mai. Só pa fika, ami mama ti, ti 5 anu di idadi. Ai, A sério. Yeah, yeah. Pessoas ta fla, modi? Yeah. Pamodi kuzê? Mi era último. Dai, pouco põe de 5 anos. Dai, mano. Então, mano, ele, a mim ta lembra, N ta baba jardim, N ta binha casa, N ta mamaba saqueiro. Eu. Minha mãe xintado, as, yeah. eu, minha mãe está viva, ele ta, ele ta confirma, ele ta comenta. Então, Alvês nha mai ta sai tantu fal, mai, mai, vira bu da mama. Você entende? Ma é kela ki é kel amor ki, ki mai ta puxa pa mai. É txeu anu, 5 anu ta da mininu mama na bu petu. Of course bu ta kria kel afison pa el, Kel afetu. kel afetu. Yeah. So, i kela N ka tinha ku, pa kel ladu, pa kel otu ladu di nha pai, bu ntende? Yeah. I si, ate si nha pai sta la tanbe N ka ta mamata 5 anu, el ka dexa mi brai. Yeah, yeah, yeah. Yeah, mãe. Nton, nhas irmon go kumesa ta kria kel un kuzinha. Inveja é bon, Yeah. é, é normal, aliás, é ka bon, é normal bu xinti inveja, mas bu ka pode dexa-l kria raiz, Yeah. pamodi sinon bu ta kumesa ta faze maldadi. Sima kontise ku Kain ku Abel. Es kumesa xinti inveja di kunpanheru, un xinti, di kunpanheru nau, un xinti inveja di kel otu, pamodi Deus ka resebe se, se oferta, kuzê ki txiga pontu di mata se irmon. Ok. Anos oji nu ten izénplu, nu ka pode dexa kel inveja kria raiz, pamodi sinon bu ta faze maldadi. dominou, pa Pa dominou. dominou. Yeah. Nton nhas irmon kumesa ta fla, ah, abo tudu, N ta fla nha mai, abo tudu kuza é es, tudu kuza é es, tudu kuza é es, abo gosta di es más ki nos. Nton kel kuza la kria kel, oi, oi tantas, oi, oi tantas kuza, pur kauza ki nha pai ka sta la tanbe. Kumesa nhas irmon, nau, nha mai ta fla, nau, mi N ka gosta, é ka mau N gosta di es más txeu, é nha úniku fidju matxu, kel-li, kel-la, ma nau, é pamodi N ten 5 anu na se petu. Yeah. Bu ta intende? Nton kria kel aflison. Nton, manu, óra ki un mininu e nase, e ten apoiu di mai ku pai, ô e ten idukason di mai ku pai, manu, abo é abo é un abo é un algen inkrivel, manu. Bu ka meste nada, bu ta kume pedra djuntu ku bu fidju. Ami kantu mi Merka, Primeru kuza ki N ben ku el na kabesa é tra nhas fidju di Kau Verdi. I oji en dia tudu nhas fidju sta ku mi. I Elvis, é kel-li, N kria korta-bu li pa N fla-bu un kuza. N konxe bus família, N konxe bus fidju. Bo é, bo é modi, bu ka tive un pai prezenti, bu ka tive kuza, má N ta reparou ma bu ta faze másimu pa bu sta prezenti na vida di bus fidju. Klaru, manu. Da odjou ma ta faze-l, Elvis. I. N, N, I swear to God, you do No, it. Bu ta txeka, faze-l. manu, mi, ami N ben ku un kuza na kabesa. I kantu N binha so ku Evelise, nha primeru filha, tene 19 anu. Até ki txeu algen ta odja-nu djuntu ta pensa nha pikena, sa ntende? Yeah. N ta brinka ku el, N ta fla, N ka se si é bo ki sa parse bedju ô mi ki sa parse novu. Yeah, nu entra logu na, na, na kel fazi di transformason di Elvis, di kel Elvis di, di, di mundu, N pode fla-l asi, pa kel Elvis ki ben kontrola tudu se, se, Se vida. Yeah, mi N ta fla tudu anglu, mi si ki N ta fla, tudu Yeah, anglu. é verdadi. Pur akazu, manu, é siginti, Kumenta la di riba, bon ta kebra-u el. Logu ki bu inkontra ku Deus, bu ta kebra tudu angulu di bu vida. Ma bo, bo bu transformason ka, ka kria ku enkontru ku Deus? Asa acho ki un koxa antis dja bu kumesaba na. I é siginti, senpri N ten kel, pamodi N atxa-l na familia, a kriason, ami nha mai é ka era di nun dominason asin, el ta flaba ma el é katóliku non pratikanti, sen ofende ningen, ma kela ki nha mai ta flaba. Dipôs N ba ta kria, dipôs nu bai, el fika ta leba-nu igreja na na un, ami N ta baba la so pamodi es ta panhaba algen na otokaru, kela kela fazenda Nova Apostólika. Dipôs, di vez en kuandu, ka tudu dumingu. Ma, você, você conta uma verdade. Kantu ki algen é pikinoti, bu ta baba só pamodi autokaru. Yo. É verdade, yeah. E É es tinha autokaru ta panhou na casa, ta lebou igreja, di, dipôs di igreja ta torna trazeu. E dipôs, tudu dumingu tinha kumida ki es ta daba, almusu. Sabi, manu. Es ta daba kumida, nton ami kel kuza la, N ta txá-l sabi. Ami ta fla ku el, ami si N fla-u ma N bai pa, pa palavra di Deus, N ka ta mintira. N sa ser hipókrita, mi, mi sa fla-u verdadi. Nha mai ta leba-nu, nha mai ka ta obrigaba nos, ma mi N ta, mi, mi é primeru ki ta labantaba, N ta pua prontu. Mai, faxi ma otokaru sa ta ben. Nha mai ta pripara, nu ta dixi. Nton ami senpri, Deus dja kria pa N kumesa ta konxe mensaji, bu sa ntende? Na 2004, N kontra ku igreja adventista, mi ku un primu di meu, ki senpri el e nase na lar adventista, el ka nase na lar adventista ma ses irmon mas grandi, kes otus familia, tiu ku tias era adventista, nton el txoma Hugo, oji el sta li Merka. Nu tivi txeu infansia djuntu mi ku el, ten txeu storia tanbe mi ku el. Nton senpri el konvida-m, nu bai igreja, nu bai igreja, nunka asi N fla nada. Kel-li li na Merka? Nau, la Kau Verdi. La Kau Verdi, ya. Ya, 2004. Nton un dia, nu senpri nu ta baba Fogu di féria, bu sa ntende? Nton nu ba Fogu, kantu nu txiga, el sisti ku mi, el sisti ku mi, N fla, no, ma N ka sa bai igreja, kes kuza. Nton un dia N staba so di kalson ku xinelu, kes kamiza di ars, N sta xintadu la na Kó Figera go, e igreja si, tinha un prasinha. Yo, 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 yo. Igreja si tinha un prasinha. N ten ki ta fla-u kel kuza li. Pode fla. Bu sabe ma fla-m arroz di skola ma dja N ben ti ki N sa xinti kel taste. Bu sabe, N sa ta tenta lenbra di kel taste. Kel skola tinha un bon arroz, I remember. Yeah, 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 yeah. N ta lenbra ma, ma nu ta, ta spera propi pa kel arroz txigaba. A sério? Minis, el tene fome. No, bu lembra, bu lembra-m di un memória si tipo, sabi? Djo ba pa Infância. Odja kantando djo ba pa trás. Yeah. Uns 20 ou 15 ou É kel-li 16 ki N sa anu. tenta fla-u, mó ki nha menti dja ba na arroz, mi dja ma Yo. lembra, dja N lembra di gostu di kel arroz, mó ki el era sabi, Dja di bo- verdadi. Sabe kuzê ki ta poba el sabi, mano? Ai, kuzê? Era un karni di baka ke Di ke lata lata, é di lata. branku. Yo, yo! Bu sa, yo, mano, N ta, N ta lembra tudu. Yeah, el ta poba un karni di baka di Não sei lata, mo ki yeah. ta fla kel-la pamodi Diminga, lembra, dona Diminga era nos amiga, di vez en kuandu el ta daba nos di kel lata pa nu kuzinhaba na Yeah. kaza. Nton, senpri. Diminga é mudjer di Kantilhanu. Izatu, Nha, esposa, nha, yeah. nha, abo nha pai tinha un dina ki ta paraba un dina amarelu, el ta pagaba el, paraba el tudu dia frenti di ka Kantilhanu. Abo kel dia ka Enkostadu. fla-u ki N ba Brockton, ki N ba konxe bu pai, ki N ba odja-l kel dia? Yeah, yeah, yeah. N dja N lenbra del. Yeah, no, nha pai es Entende? konxedu, es konxel Kuza fla mi ku bo dja nu kontra kantu bes na la zona, ma. So, pur, N kortou pamodi N sa lenbra ma kel arroz era something special. Special, Era mano. sabi. Xa foi ki arroz mo ki txoma? Arroz Holanda. Arroz, Era um gordinho si. Gordinho, es ta poba el un karni ta fika sabi. Sabi, sabi dimas, ma. Otu Ma level. nu bai na igreja Adventista la Fogo, Yeah. el lebou na kes sori. Dipôs, na, diskonta, ami N ten bon mimória, aliás ki N kumesa kuida di nha korpu, nha saúdi, N fika ta Mas kapta kuza. klaru. Yeah, é más klaru, N ntende? N sta más kalmu tanbê pamó dja N diminui txeu karni vermelhu, ok? Ma nu bai na igreja ku Elvis. Não, é na igreja ki nu sta. Nu bai na, na Ok. Adventista, ma ki foi Yeah. introduzidu. Dipôs N staba la na prasa, nton, Manu, N obi un múzika ki es sa ta kantaba, ki ta fla Porque ele vive, é númeru 70, N ka ta skese del nunka. Na kama di ospital N ta lenbra del. Pa N da un parasinhu? Da. Deus enviou seu filho amado para sofrer em meu lugar. Na cruz morreu. Mas essa é bom. Yeah. Então ba ta obi kel música, mano. Ami nka sei mo ki nta faze nba na onda di kel música kantu xinta sa dentu di igreja xintadu. Nton, di kel dia la, Kristu toka-m. Ma so ki N ka fika firmi. Pamó, kantu N ben praia, N fika firmi, ma so pa 6 mes. N dizisti di igreja pa data di. Kuzê ki pô-u dizisti? Kuzê ki. Pamodi, xa-m splika-u, N sta ta baba firmi na nha igreja, tudu fixi, tinha 17 anu, si, nha mudjer Nha ex-mudjer, aliás, dja tinha fidju. Es ki é baraka, não? Nton, uh, Odete dja tinha, dja tinha nos primeru fidju, nton, ma mi, mano, mi ten un kuza, mi xinti desdi kel ténpu, na 2006, kantu nha fidju nase, ma N ten 2 anu, ta bai igreja, ma si, in and out. Ma dipôs N fika go ta bai korenti. Mi ku nha ex-mudjer, nu fika ta, ave di vez en kuandu ta rastaba el, el ta baba ku mi, kel kel otu. Ma mi N ta xintiba ma N tinha un don di pâpia, di prega. Bu sta ntende? Nton, N kumesa ta xinti paixon, N ta, N ta studa Bíblia, N ta prende ku gana ba leba mensajen. Ma sô ki tudu kuza ten un régra. Por exemplo, igreja adventista, nos é un igreja na undi ki N ta fla-u, manu, bu ten ki ser, bu ten ki ser menbru di kel igreja pa bu pode trabadja la, bu sta ntende? Pa bu ba frenti, pa bu ba prega. Ten alguns atividadi ki si kre bu é ka di igreja ma bu ta partisipa. Por exemplo, nu ten un ki txoma Desbravador, si bu ten mininu, si kre bu é ka adventista, bu pode partisipa ku nos, bu sta ntende? Ma ten alguns kuza na igreja ki bu ten ki ser menbru da igreja. Nton, ami kel kuza, kel polgason bai na un ansion di igreja, el é primeru ansion, fla-l, manu, un gaju ke prega. Ah, bazofu si. E txoman, e fla, no manu, ma bu ten ki ser menbru, kel-li, kel otu. N ta bai, N ta gosta di kantaba, N ta fika la, N ta odja algen ta da inu spesial, ami N ka pode ba frenti ba kanta, N ka pode ba prega. Nton N ba ta dizisti, N ba ta dizisti, N ba ta dizisti, N ba ta dizisti, N fika na mundu. Dipôs, N torna ba igreja pa tras, N fla, no, N ten ki ta bai, N ten ki ta batiza. N studa, N studa, N pripara pa batismu, kantu N bai, Pa N ba batiza, Eusébio txoma-m, nha manu Eusébio, I love you. E ba fala ku mi na un kuartu, e fla, manu, Bíblia ta inxina-nu ma pa bu batiza bu ten ki kaza, pamodi ami sta masebadu. Kel-la ta fladu fornikinason, uma kel palavra fudidu la ta fladu. Nton, ami go, dja N tinha pitson pa N ben Mérka. N tinha ki ta skodjeba, ô N ta kazaba ku Odete na kel ténpu. Pa N pode batiza pamodi ami N sta fazeba séksu fóra kazamentu, ki é kóntra lei di Deus. Deus ka ta permiti kel-la. Bu ten ki sta kazadu pa bu pode ten bu família. Nton, ami N ka staba dretu na kel ária, na kel párti la. Nton, e da un, e da un opson, e fla, manu, bu kre batiza, bu kre intrega bu vida na mon di Deus, dja bu ten ki faze un skolha, ta kaza, bu ta batiza, ma dja N kaza, dja N, dja N rizolve kel prubléma ku Deus, dja N sta ta ruspeta palavra di Deus. Nton, ami tanbe go, nha pai go dja pua mi vistu pa N ben Merka, manu, ami dja N dura ta speraba pa N ben Merka, yo. Dja pua mi vistu, no, e pua mi pitison. Nha pai fla-m, dja flaba mi antis, ma si N kaza kes kuza si, ma N ten ki spera kre 11 anu, 12 anu. Nha. N fla, nah, N ka ta kaza. Ok. So bo é Merka ki faze-u para di, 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 é Ya. pamodi bo é Merka ki bu fa. No, pamodi N sabia Merka. Nha pitison dja staba dentu, ma inda ka prova. Ok. Nton, ma lenbra ma si N kaza, es, es, es fla ma N ten ki spera 12 anu, 11, ki N ta pode ben ku nha fidju, ku nha mudjer, ku tudu. Panha bon Na kel ténpu. atrasu. Nton, ami go, na kel ténpu, mi dja N dura ta sunha ku Merka. Kal di nhos ki sta li ka sunha ku Merka? Bu sta ntende? Nton, ami N tinha un skolha fazeba, ô N ta si, ô N ta skolhi Deus, ô N ta skodje Merka. La ki N panha mau. Pamodi, Elvis, kuzê bu sa ta kre fla-m ma si bu staba fiel sima ku sta gosi kel-la mo ta skodjeba. Fikaba la. Derek, fikaba la nha manu. N abandona Deus pa Merka, bu sta ntende? Midjor asnera ki N faze na nha vida. Kara podri N ta fla-u el. N ta prifiriba kumeba pedra, pasaba fomi djuntu ku nha familia i staba nha vida ma organizadu, kazadu, batizadu i ta sirbi nha Deus. Kel é konfiansa ki N ten na nha Deus. Má N sabia, oji N sabe, má kel ténpu N ka sabia, má N ka tinha kel tantu konfiansa. Má será ki oji ki dja bu sta li, ki tudu kel-li ki éra planu di Deus? Pa bu staba li, el kria bo li na Mérka? Nau, Elvis, gósi li é ka momentu di bu fika li na Kau Verdi. N krê i da-u kel otu xansi li, ba la i, you know. É, asvezis, manu, asvezis nu ka ta sabe Você entende? Pamodi, às vezes, Deus pode ter um planu, mas Deus ka ta, Deus ka ta interfiri na kel ki bo bu kre faze. El pode te ivitou pa bu ka faze, mas si bo é temozu, bu ta faze simé. I Deus ta primiti ki bu faze. É ka pamodi el ta dexau faze, é ku un korason kebrantadu, ma el ta primiti ki bu faze. Pamodi Deus, diskulpa, da-nu livri arbitu pa nu faze kuze ki nos nu kre. É pur isu Apokalipse 3, 20 ta fla, Ami sta li ta bateu na bu korason, manu. Si bu abri porta, N ta entra, N ta vive ku bo pa restu di nha vida, pa restu di bu vida. Ami Deus bate na porta, ma N ka abri, N fitxa, N troka Merka ku Deus. Pamodi si, si N tomaba kel disizon la, N ta batizaba. Nton, ok, move forward, nu ben pa frenti. Nton, N dizi, N ka kuza, nton N ka podia batizaba, N ka podia faze nada. La go ki N larga tudu, go N ba mundu du men, N fika ta bebe, ta da pa dodu. Désdi Kau Verdi, ta ranja pikena txeu, pa li pa la, munti dodisa. Dipôs, vida salta-m ben mérda. Até N dana ku nha mai di filha, nu ten dos fidju, nu sipara, mi ranja ku, ku, ku nha sugundu mai di filha, ki mi N ten kel nha triseru filha, ki é Yelma, ok? Nton, pa bu odja mó ki vida ba ta leba-m. Dipôs N ben Mérka, N kontinua ta da pa dodu, da pa dodu, N perde nha sugundu mai di filha. Bu sta intende? Nton, na vida nunka bu ka ta krê ten munti mai di fidju. Tudu bu ta krê ten un. Mas, pur kauza di nhas éru, N perde-s. Tudu ben. Bu sta intende? Pamodi pasadu é pasadu. Sô N sta ta fla li pa kenha ki sta pensa na ben Na konstrui, na konstrui se tenta faze-l. família, faze-l di midjór fórma pusível, faze midjór skolha na bu vida. Pamodi ten skolha ki nu ta faze, el ta afeta-u pa réstu di bu vida. Exatamente, ya. Bu sta intende? Afeta-u pa réstu. El ta afeta-u pa réstu di bu vida, má bu ta muda gó. Bu ta vive midjór sin, má el ta afeta-u, algun kuza el ta afeta-u. Pur izénplu, xa N fla-u pamodi ki el ta afeta-m pa réstu di nha vida. Un di kes pontu, el ta afeta na relasionamentu entri nhas fidju. Oji en dia N ka ten nhas fidju tudu djuntu. Pamodi es ten mãis diferenti, un ta krê fika ku se mãe. Pur izénplu, kel nha filha ki sta ku ku se mai na Boston, el ka sta djuntu ku kes otus. Amizadi é diferenti, el ka ta afeta. Ta afeta. El ta, pur isu, el fla, réstu di bu vida el sta pensa, ó, na kuzê? Nau, el ten alguns afe, afe, i el ta afeta na alguns kuzas. Ya, sima ki bo bu falaba na inísiu, ma ka kria ku bu mai ku bu pai, nton bo tanbe nes kazu li, sta prezenti, bu ser rei di prezenti na vida di fidju, mas é ka igual ki nhos tinha un família, un mai, un pai, un fidju dentu kaza, un bes bai, bu ntende? Exato, i, i, i mistake é mi ki faze. Mas, kantu N, ago. nu, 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 nu ben go na Merka. Kantu N txiga Merka tanbe, N kumesa bai igreja, o mesmus kozas, N bai igreja, sai, bai, sai. Aliás, kantu N txiga Merka, N ka kumesa, N bai igreja, N konxe igreja di Dorchester, dipos N kumesa ta bai, ta dizisti. N ben N sai otra ben, ten kantu tenpu ka ta txiga-s la, diskulpa, dipos N ben pa Brockton, N ben mora na Brockton, dipos di ki N ben mora na Brockton, nha filha nase, N kustuma ba vizita-s, ma N ka sta lenbra si N ka ta txiga 5 bês. Manu, kel-li di bo go gosi ki N sta sabe. Mi N pensa ma igreja foi últimus ténpu. Mi N ka sabia ma bu tinha relason ku igreja des Kau Verdi. Relasionamentu Ya, na, na, na juventudi, ya. Na nhas, asin, N ka tinha konhe, N ka tinha kel konhisimentu profundu. N kon, N sabia alguns kuzinhas pamodi N karega-l ku mi, sima N fla-u, desdi Nova Apostólika. N sabi ma ten un igreja, ma nunka N ta lebaba el a sériu, nunka N preokupaba. Bo kantu mi Merka, manu. Ago ke txoma faze asnera. Mon, faze asnera na kel tera li sen manha. Munti, man. Otu, te otu dja N skese. Ma N sabi ma N faze munti. Nton, Sin, sin, pamodi kantu ki bu ta staba na net, ki nu ta sta djuntu, bu ta da-mi kel ar di, di algen ájil dimas, ki ta Ya, sta mos, kredu. troublemaker. Munti kuza, manu. Munti dodisa ki N faze i otu inosentimenti ma N faze simé. Nton, kantu N muda pa Pawtucket, la go ki Deus pega-m. Má anti Deus pega-m, dja N tinha 3 anu ki N foka na dexa alguns kuzas. Dja N dexaba bebida, paródia, kes kuza asi dja N dexaba. Nton, pur isu ki kantu N disidi na batiza, Ka éra kuza txeu ki fika mi nau, éra alguns kuzinhas di vês en kuandu. Má é li ki nu ta ben alma friza un bokadinhu, pamodi ten txeu algen ta pensa pamodi dja bu batiza ma bo é perfeitu. Pesoas ta kumesa ta julga-u. Mateus 7, 1, Lenbra kel-li ki N fla kel minina li, modi ki ta fla kuza na Bíblia pa el fla ku ku testu bíbliku? Pesoas ki krê pode ba djobe gósi. Mateus 7, 1 ta fla, Ka bu julga ningen, nha manu LP, bu ta ser julgadu un dia. Nton, Na kel kuza di julga manu, N ben un belu, oi un kuza, belu dia dentu nha kaza manu, N tinha un, dos, N tinha kuazi 5, 5 algen ki é diventista ki ta mora na nha rua, nunka N odja es fala ku mi. Ok. Deus uza Spiritu Santu diretamenti pa ba fala ku mi, ma dja sta na ora N labanta N bai. Modi? Modi? N sta la na kaza, belu dia, sesta-fera, N txiga na nha mudjer Marisa, N fla, Baby, ben li, xinta li N fla un kuza. N fla-l, N ka sta kontenti. N fla-l, Nu tene kaza, karu, nu tene nos trabadju, vida dretu, kazadu ku nos família organizadu. Bunitu, ya. 3 anu ta bai bunitu, ki ia muda nha vida, ia dexa tudu kes disparati, ma N sta xinti vaziu, man. Simé, ya. N fla, kuzê ki sta pasa ku mi, man? Deus fla, faltou un kuza sô, poi Deus kómu séntru di bu kaza. Kel sésta-fera, N fla nha mudjer si, N sta labanta sédu, N sai igreja. Nha mudjer txi, nen ka pergunta-m ki igreja, má el sai undi ki N ta bai. Kel óra, N kumesa ta piskiza na internet, Igreja Adventista do Sétimu Dia. N txiga N atxa un la na Pawtucket Avenue. N bai, kel primeru dia ki N bai, Es fala, el é igreja di purtugês ku kriolu, es ta fala más purtugês. Nton, N ka kurti. N djobe igreja pa ta, igreja, igreja adventista kriolu. N atxa un la na Campbell Line, ki é kel ki N sta nel oji. N ba vizita-s di la te dia di oji. Ki dja kustuma konvida-m ki dja N bai la un dia. Izatamenti. Dos bês. Até mandaba un foto di nha batismu kuza ma si ka ten manera ka meste pa ka straganu nos life pa ka stranka. Mas un bes ya, é pa nu make sure propi ma life ka sa tranka. Ya, pergunta minis la. Ya. Sa fixi? Ave Maria, minis ali ativu ta odjanu. Ok, i nton di la manu, eli bu sabi go ma keli foi kel foto ki mandau pa bu odja ki sta na kama di ospital. Xa mi bebi agu pamó kel-li é un asuntu ki asvezis e ta alma tra-m lágua pesoal nhos diskulpa-m avê N ta da ma mi é fórti má mi mi manu mi N ten kurason moli. Kes ómi ómi fórti é kes ki ta txora bo kes ki ta é sô finji ki es ta finji. Nha mudjer manera ta fla-m el abo bu ta da sô ma bo é fórti má abo é txoron ta txoma-m sô di txoron. Ten ki ta release. Má asvezis é é é é ka mi manu é asvezis é fudidu manu. Ah, man ta tenta bai. So bai ta começa ta treme. Mano, nu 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 nu. Tafu, mano, tafu, tafu, é ka fácil. Um, uhum. So, belo dia, mano, não sai lá na casa. Sem nada, assim. Não tinha só uma cozinha de angina, coisa assim. Ah, me sentaram, uma camisa talvez, vem. Uhum. Entende? Uhum. Ku coração ku gana sai. Uhum. Camisa ta sucudi el só, mano. Kantu um pô mão. N xinti me korason, man. N pensa N sa móre. Inda N bai na nha mudjer N fla, baby, N ka sa xinti dretu. N ka sa, N ka sa konsigi da folgu. Nha mudjer, nha pasenha sta na trabadju, e ka sta nen na kaza. E fla, baby, ba ospital. Kel óra, nha filha tinha kuzê? Evelise tinha 11 anu ô 12, N ka sta mutu lenbra. N bai, N fla, Evi, na ospital, na ospital. Panha karu, N ba ospital. Éra na Miriam Hospital. Shout out pa Miriam Hospital, es ta dispreza-l ma yo, ami es salva-m nha, Deus salva-m nha vida aliás, mas se ka é ku ajuda di Deus ku kes dotor ki sta la, pamodi Deus ki ta kapasita homens pa faze kuzas dretu, ok? Nton, kantu N txiga la, manu, N ka entra, bu sabe ma es ta djobe bu IV, kes kuza di preson, Staba altu. Mo, kantu mudjer pui si, nha kurason staba ta bateba na 243 beat per minute. Manu, kel óra. Ka normal, sa altu mas. Manu, abo, Bolton, kel ómi más rápidu na mundu, el ta da 100 métru, se kurason ka pode pasa más ki 180. Normal é 80, 88, el ta ba ta bate. Sima nu sta li xintadu, talvês nos kurason sta bate na 80, 60, 70, el ta varia di vês en kuandu. Ta ba 90. Ô nu sta ta fala, ta ba 90. Má, si bu sta faze exersísiu fíziku, el pode bate 180. Má 180 é fo é altu pa atiletas avês nen ka ta txiga la má é algu ki es sta kustumadu ku el má nos normal ki é ka atileta ta bai di 180 si bai 160 170 pa la di meu staba na 243. Xintadu normal sen faze exersísiu Xintadu sen faze nada normal mano kurason ta. Ta pa staba palpitason uma forti imajina kel é batimentu di un bebê istu é bebê ta bati forti má Pa ser mutu más poku. Gosi, ami é ka médiku, N ka sabe N fla Ya, di izatamenti. bebé ta bati forti, ya. Ya, Ya, di nha pamodi fidju, ya. bebé é si. Ma ami di meu staba ta bateba mutu más di un bebé inda. Manu, N fla 243, Ma manu. kantu gosi, kuzê ki es fla ma pasa go? Ba nu bai, dja N fika kuriozu. Ya, nu ta txiga la. Nton, kel óra es mete-m dentu di kuartu. Ami kantu ki es ba ku mi, mi na sala di diskonta. Medu panha-m go. Dipôs, kantu N bai, es pô-m na kel, es pô-m na un kuartu partikular, es ka nen ba pô-m más pa likô di spera. Es txiga, es ko, es ta, es ta kol, code blue. E kalka na boton, kel óra N oi seti dotor nha riba, pum! Di repenti. Manu, N ka ta lenbra nada más, N paga. Kantu ki N korda, é kel fotu ki N manda-u, ku munti fiu ligadu na mi. Kel fotu la ki faze-m el é nha filha. Agora vem ku kel más tristi go. Xa-m konsentra pa ka txora. Manu, es da-m xoki. Yo, es baza-m xoki. Nha filha fla ma e fika ta odja-m ta subi na altura ta da na kama. Bum! Nha filha li, 11 anu, ta odja-m na kel situason la, ma N sta gordu. Bo é mó ki N sta gordu, no? Pamó kuzê? Sô kabésa rixu, ka ta kuida di saúdi, kume tudu kuza, bebe, bebe pa li pa la. Di vês en kuandu dja N brinka ku un sigaru na bóka. Mi N ka ta fuma, ma si bo sta fuma djuntu ku mi, dja N toma tudu kuza ki bu tene, dja N fuma, ménus padja gó. Apesar ki N kustuma spurmenta kel ba, kel é un parti ki nen nunka N konta-u. Nha mudjer ba leba-m ospital. Ma kel otu la, otu, otu, otu oportunidadi. Nton, N sa ta, ta mata nha kabésa, manu. Nton, kantu kuza, kes dotor dja ben ku kuza, N ka lenbra nada más. Nha filha fla-m si, Staba un dotor, el fla, Dja bai, ka meste da más nada, kel-li dja bai. Bai pa ba, kel dotor fla si, el fla, nha, kel-li nha filha ki sta fla-m, dotor bai pa ba fla, Bu sabe ma o ku móre na ospital, el sta fla, i óra di mórti, tal, tal, tal. Dotor bai pa ba fla, óra di mórti, i staba oitu i tal, parse-m ki nha filha fla. El sima el fla, ei, parse un dotor fla, no, nu da-l más un, subi karga, nu da-l más un. Sa ntende? É la ki N ben. Es txiga es pun oxijénu logu, pum! Kantu ki es da-m go, ala, dipôs ki N ben, N fai si, huuh! N txega nha filha ta txora. Ami N ka xinti lágua, baz, lágua sa ta baza-m pa odju. Dipôs, N torna, sima ki es faze-m durmi otra bês, N ka lenbra nada. Es torna leba-m pa go, pa otu sala go, ta tenta kontrola nha kurason ku N ten 3 dia la pa es kontrola nha kurason. Nton, ka ten nun dotor ki ta fla-m kuzê ki pasa ku mi. Es ka sabe ninhun. Ninhun. Segredu li ki sta. Ten un infirmera ki logu ki N dja N sperta, kel otu dia e ben na kuartu i eu, e ka ben fazeba nada, mi kel-la N fase, kel-la é Deus ki manda-l. Manu, oji en dia si ki N ta odja-l, kel-la é milagri di Deus. Ka ten otu kuza. Pur isu ki N ta forma mi é konfianti. Manu, N pode da mistake ki N sa ta da, N ka kel eru ki N faze, má ami é konfianti na nha Deus. Oji en dia bu ta ben gósi li, algen ta entra i ta fla, Nhos fla ma nhos ka ta kridita na Deus, sinon N ta mata nhos tudu. N ta fla, pode mata-m. Ami, pode mata-m. Konfiansa na nha Deus ma un dia N ta rususita ku el. Nton, manu, kel sinhora entra fla-m si, so si ki el fla-m. El da-m good morning, N da-l good morning, el fla-m si, You lucky you still alive. El fla, I never see something like this. El da kosta el bai, yo, N ka odja kel infirmera nunka mas. Des ki N sta na ospital, N ka odja-l, undi ki el bai? Ten manxus di el, el nunka mas odja-l. Nunka mas. N ben kaza, N txiga N fla nha mudjer el, kómu nha mudjer ta trabadja na ospital, des ki el sai di high school el ten, el sta ta involve ku kuzas di medisina. El fla-m si, nunka kómu un infirmera nu debe fla un pasienti kel kuza la. Dipôs, pa grasa di Deus, N konsigi rekupera, N ben kaza. É di la ki Spritu Santu toka na nha kurason, el fla-m, Dja N da-u más un xansi. N meste-u. Deus call me, Elvis, N meste-u na nha kanpu. N meste-u pamodi Deus sénpri skodje algen inperfetu, ki asves sosiedadi ta dispreza, má el ki Deus txoma pa se trabadju ki tene pa el. I pur isu ki mi, tudu kes kuzas ki N pasa, kes umilhason asves, kel-li kel otu, N ta ki N ka, i tanbe kel duensa, kel prubléma ki faze-m ki nen dotor ka konsigi splika. Bu sabe kuzê ki es fla-m? Pamodi dotor sénpri ten ki ta fla-u algun kuza. Es ka pode da ma es ka sabe kuzê. Es ten ki fla-u. Kuzê ki es fla? Es fla, oh, é pamodi N tinha anjina, nha korpu start to fight. Pur isu ki nha, nha kurason raise up. Es, es manda un email ta fla-m pa N prova, pa N tinha ki ta provaba kel kuza, pa es manda nha kazu pa universidadi pa, pa ser studadu i dipôs pa pasa kuzê ki es faze ku mi duranti kel prusésu, ki es kalma-m nha kurason, pa ki si un algen kontise ku bo, pur izénplu, LP, bu bai la ku, ku mésmu prubléma, dja sabe diretamenti kuzê ki es ta faze. Es tene-l la, na txor, na ospital. Ami sima ki é primeru algen ki kel-la kontise ku el na kel ospital la. I Ah, dja anti N ben kaza, ten un dotor ki fla-m si, eh, Jóven, N ka sa, amor, kes ténpu N staba N kuzinha dopadu, dja algen fika ta fala, N fika ta obi kuzas asi, tipu sound ta faze kel barudju sima Twitter, bu sta intende? Nton N fika ta obi kel dotor fla, ma sima ki el fla-m si, nunka na nha vida N odja pasienti rizisti kel-li, kel-li é heart attack. I as ves di kel forma li 200 i tal, 243 beat per minute é roda tag ku morti se kel ora ta more ka ta ka ta sobrevive. Ok. Você entende? Então quer dizer, a mim sirbi di um estu, di um cobaia pa studa pa pode salva otu algen. Salva otu algen, I oji N ta garantiu ma si kontise kel kuza ki kontise ku mi, si bu ba Miriam Hospital ô N ka sabe si es ta manda-l pa tudu ospital, ma N sabe ma na Miriam Hospital es ta konsigi djuda-u. Dipôs di kes ténpu la, nunka más bu xinti nun kuza semelhanti? Nunka. Nunka, LP. Nen na gym. Bu blood ta sta sempri na regulamentu, korason sempri. Spetaku. Tudu. Nha dotor ta fla-m ma mi midjor, ei, N ka sta da bazofaria. Dot, nha dotor ki N ba vizi, ki fazi, oi, es anu N bai fazi fisiku, ma N ka ta ospital. Mi des ki N sai la N ka ospital. Ontonti ki N xinti un tipu hérnia, ki N ba djobe si é ka hérnia, bu sta ntende? N ba djobe, N ta djobe nha kabesa. Nton N ba fazi fisiku, dotor ta fika super spantadu ku mi, man. Kada anu ki N bai, N ta ba ku rizultadu diferenti, N ta ku pezu diferenti, N ta ku gordura diferenti, glukozi, tudu kela, gordu i i visceral fat ki ta mata txeu algen ki N poi na nha story kantu bes ma pesoas ta kontinua ta ignora. Kela kuzé kuzé? Visceral fat é un é un gordura ki nu ten na meiu di nos órgons. Ten pesoa ki dja ki dja moreba dja pur kauza ki tantu gordura sufoka-l se korason, bu sabe? Tive ki a fazer operason pa tradu kel gordura ki sta na volta di korason. I dipôs, manu, ten un kuza ki dotor fla-m ki nunka N ka ta skese. Yeah. Operason pa más sinplis ki el é, el ten risku. Elvis, N ten ki ta poi un speriensia ki pasa ku mi es dias li. N ka se si N sta na tilifoni ki N fla-u el. Bu fla-m sin. Es dias li, N sa ta xinti un dor di kabesa inkrivel. Nha manu, N pasa dos dia ku, dos simana, dos simana ta xinti dor di kabesa, N ka sabe kuzê ki sa pasa ku mi, LP, kuzê ki sa pasa ku nha kabesa. I, ma é ka tipu ki N ta pega kabesa, N ta fla, oi no, N ta ser normal ku bo li, ma sta something dentu kabesa, mo ki N sa xinti algun kuza ta kre blokia, N fla, kuzê ki sa pasa ku mi? N reklama Zenel, N reklama Zenel, kel kuza sa purturba-m. N ba spital, es faze-m tudu kel blood, tanbe es pô-m tudu kel kuza pa txeka tudu batimentu korason, pô-m na mákina di kabésa, pô-m na tudu kuza, tra-m sangi. Es fla-m úniku kuza ki staba mal, ma nha kine, whatever ki es ta fla la, ma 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 N ten ki ta bebe txeu agu, posa N tene-l saltu. I mostra dotor un, un ramedi ki N sa toma pa N fla, N fla tantu konsidensia ki logu dipôs ki N kumesa toma kel ramedi li ki, ki nha kabesa sa fika ta duan. É ramedi di, di kria kabelu ki N sa ta, ki N sa ta poba. N fla kel, kel kuza li ki sa krian dor di kabesa. N para tomal, Dor di kabesa dja bai. Dor di kabesa dja bai. Dja bu odja? É, é side effect, effects ki dan. É kela mano, odja, é, é seguinte mano, disculpa-m, ka sa fla ma sa desperate, ba ora ki as vezes pessoas sa desesperado pa odja um resultado, es é capaz di fazi tudo mano, tudo kuza ku dadu bu kre fazi, odja, ami n perdi peso, right? Imagina ben un algen gordo gosi li ki ta believe on mi, E ta fla-m, Elvis, kuzê ku faze? N ta fla-l, N bebe kriolina. E ta bebe tanbê pa e perde pézu. Pamodi el sta dizisperadu pa e perde pézu. Nka kel mintira ki N fla-l, el ta kridita. Nton, kel-li é un spiriénsia ki dja pasa li, ki é pa pesoas obi la na kaza. Nunka ka bu toma, prinsipalmenti si bu toma pills ô anything ku ta pui déntu bo, manu. Sô frega na kabésa enough pa da-u prubléma. Konsulta ku bu dotor. Odja, ami ten algen ki ten medu toma Herbalife. N ta fla-l, toma baion, nha ben toma di meu, Bu leba dotor, bu fal pa e lê, pa e djobe, pa e faz piskiza, dipôs pa e fla si bu pode toma. Ami des ki N sta na Merka N baba dotor desdi kantu N ta sta na Boston ki era free pamodi ku ami dipôs ki N kuza nunka N ba dotor. Dja bu odja? So kel dia li ki N bai i nes ba manda-m 1700 tal dóla bel pamodi nen suguru N ka ten. Dja bu odja? Manu, e e e e siginti, e sima N fla-u manu, dia ki nu prende kuida di nos. Odja, ami di meu kusta-m karu. Mi di meu kusta-m kuazi dja moreba pa N prende nha lison. Agora N ta pergunta pesoas la na kaza, kuzê ki bu meste pa kontise ku bo pa bu prende bu lison? Ami N foi un sortiadu, N ka ta kre pa ningen pasa kel ki N pasa. Pamodi kada un di nos pode ten sorti diferenti. Ken ki ta garanti LP ma si kontise ku bo ma bu ta fika vivu? Ken ki ta da-u garantia? Yeah, yeah, yeah. Você entende? Nton, mi ta fla pessoa sempre, nu toma disizon sertu. Ora ku sta na kel momentu di kel dor, di kel dja pasau 6 dia, bu sta xintil, bu ta fla, mo nha genti, si nha saúdi ben pa tras, si nha kabesa fika normal, N ta fai tudu kuza dretu. N sa labanta, N sa djim, N sa fai tudu kuza dretu. Abo ku bu dor, N fai, ma, you know what I mean? Dipos ta ben dretu, dipos ta midjora, tudu kuza ta kontinua kel me. I know, manu, um, N sa ta kuzê ki pesoas sa ta fla li. So, ten ten kuzas ki asvês tanbê nu ta abuza di bondadi di Deus, ki é algu ki mi N faze txeu na nha vida. Mateus 18 ki Adésia fla kel kuza di limiti di perdon, ma ka ten limiti. Ya, ka ten limiti mê, manu. Mateus 18 ta konta kel parti la di Pedru. Má sô ki txeu bês nu ta abuza, manu. Manu, bu sabe kantu anu ki N tenta abuza di perdon di Deus? Ok. Sô pamodi Mateus 18 el fla, I perdon ka ten limiti. Perdoa 70 ves ves 9. Ami dja N ta bai N ta faze sô asnera, oh Deus purdan, oh Deus purdan. Ma manu, perdon ka ten limiti mê, ma el ten konsekuensia. I mi di meu kustaba mi morti. Bu sa ta imajina un jóven, kel ténpu N tinha kuzê? 29 anu pa la más ô ménus, pa N dexa gó 5 fidju na txon. Nau, 4, pamodi nha filha inda ka naseba, kel más pikinoti. Má mésmu asi, manu, 29 anu bu dexa 4 fidju, ô es li própi, kortandu asuntu, es li N odja un kuza na Facebook, Da-m gana fla nha mudjer, ma N ka fla-l, N fika ku medu fla-l. Bom, nu tene viaji pa nu faze, pa e ka muda ideia. Não, sta na brinkadera, ma yo, N odja un kuza go ki un pastor sa ta falaba. N ka sei nen di ki igreja. E fla un kuza ki N fika ta pensa, ma N ta fla-u el tanbe, bu ta fla-m kual é. E fla si, mi ku nha mudjer, si nu sa ta ba un lugar, nu ka ta bai na mesmu avion. El fla, i bo bu pode, bu, bu ten ki ta faze tanbe, prinsipalmenti si nhos ten fidju. Bo é na Facebook. Ya. Ah, kes kuza li, su- su- Não, é um, não, mano, bu sabe kuzê ki el fla? Mano, imajina si bo bu viaja. El fla, si bu sta viaja ku família, pa nhos bai tudu na un avion, abo, bu mudjer, bu fidju. Si el móre, nton nu ta móre moku. Algen fla, si é sô bo ku bu mudjer, pa bai kada un na se avion. Quer dizer, si kontise un kuza ku mi na nha avion, N ta móre sô mi, má pelo ménus nha fidju ka ta fika el sô. Bu panha vizon? É un ideia ki el da, má é ka pamodi bu ten ki. El fla ma el ta faze kel-la. Má si el sta ba un lugar ku se mudjer, el sta bai. N ta viaja pa Marco Verde na junhu ku tudu família, ka nha primeru li, ka nha primeru. Txeu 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 uma coisa. É que era voz de AI, é que AI que sabe. Não, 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 é, não, é alguém, é, é podcast que estava nele, eles cortam aquele um pedaço, que é mais, assim, às vezes na podcast corta, yeah, eles faziam reels. Então, mas é um pastor que então ele sempre também. Mas mano, olha, fica no sentir medo morre. A mim tá fatura alguém, nós tudo nasce um dia. Dés ki pekadu ben mundu, manu, nu foi kondenadu a mórti. Bu ntende? Purki saláriu di pekadu é a mórti. Nunka é vontadi di Deus ki ómi móre. Bu ntende? Mas nos nu pasa ta ma, ami N ta fla, ami mi ki, kel-li nha, nha tioria, nha teolojia. Ómi nos ki ta mata nos kabésa. Verdadi ô mintira? Verdadi. Nunka, nton pa bo é ka vontadi di Deus. Yeah. Só ki ora ki du peka, nu ta pensa ma Deus dja perdoa-nu, ma ma ka ten konsekuensia. Manu, ami si bu faze un kuza, N ta perdoa-u, ma konsekuensia go ten ki ten. Abo si bu da un tiru, ami N ta perdoa, ma bu ta kadia ô nau? Ta bai. Klaru, ten ki ta paga konsekuensia pa kel ku faze. Bu viola un lei, bu viola-m nha privasidadi di ten proteson. Yeah. Familiares, tudu. Tudu, manu. Você entende? Nton, pekadu ten konsekuensia. E pode ka parse na momentu, ma bu ta ben odja-l. Pode, pode ten serteza. Ami di meu, N ka se si N ka odja-l tudu, ma dja N odja un munti konsekuensia di nhas pekadu. Você entende? Nton, kel-li ki é algu ki du ten ki ta pensa, manu. Antis nu faze un kuza, bro, xinta bu analiza primeru, bu odja si ta faze dretu o nau. As vezis bu ta faze kuza pa dretu tanbe ta sai pa mal, bu ta faze mal konsientimenti me mal. Manu, xa fla un kuza, N ta toka profundu. Yeah, no way. As a man, antis bu ba txiti na bu mudjer ka yo pensa-l? Yeah, pensa-l modi si. Dja bu pensa-l, dja bu analiza-l, dipôs bu ta txiga na atus, ou nau? Ma bu sabe ma txiti é ka, é ka, é ka, é ka ason. Txiti e ta kumesa na, na pensamentu. Bíblia ta fala. Pode txiti sô ku pensamentu. Sô di pensamentu na, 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 na ba odja un mudjer ta pasa, dja bu atrai bu pensamentu pa el, dja bu dizeja-l, já é pekadu. Agora, ason é konsekuensia di bu pekadu. Bum, bu panha? Ma Elvis, bu ta atxa ma un algen, un ser umanu, un omi, ma dja txiga nun level ke ta odja mudjer ke ka ta peka nen na pensamentu? Ah, mi kela N ka ta kridita. Ma ten un algen, Elvis, pa mas ki un algen é di igreja, I don't know, N ka sabe, N pode sa ta, bu atxa ma e ka ta txiga na pensamentu? Mano, é siginti, ué, ami é omi, N ta fla-u, bu ten ki ta mata bu dizeju antis di txiga kurason. Kabesa, odju, bo sta la pa bu odja. Mano, mi, mo, mi ta fronta, mano, ta fronta na jináziu. Exatamente, N sa ta fla-u. Mano, N ta fronta. Ma guess what? N ta vira odju. Ami N ten choice. Abo bu Ya, ten ma choice. antis di Não, bu ma vira, dja bu, dja, Não, não, kel não, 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 não. nada ka E ta pasa la. dipende di bu, oi, primeru ason, mano. Ami komu dja N sabe ma gym ta ten mudjeres provokanti la. Nos é, nos é omi, nu sabe kla ma ten mudjer ki ta ba djin pa ba provoka mesmu. Na, maioria mudjeres oji em dia próprio sa djin pa provoka. Ten uns ki ta bai ta Ta faze xinti sabe trenu. ses kabesa, ma Exato. Não, ta bai ta you know. trena, ma ten uns ki ta bai tanbe. Manu, kazu kontráriu ten ki faze di meu la na kaza. Mas e ta dipende di bu honestidadi ku bu kabesa, ku Deus primeru, ku bu kabesa. Xa un stória di Juzé, pa kenha ki ka sabe, xa esa pesoa li ki sabe. Kenha ki ka konxe stória di Juzé, bai na Jénisi 37. Juzé, manu, odja modi ki óki bu ten bu menti fokadu na bu propózitu, ka ten nun mudjer ki ta distrai-u. Xa N fla mó ku ta larga di trai bu mudjer? É ka mó ku sta trai-l nau, Ei, pesoa, pa fika ben klaru, kel-li é un izénplu. So, mó ku un ómi ta larga di trai se mudjer, é óra ki bu xinti kual ki é bu propózitu ki Deus ten na bu vida. Propózitu di Juzé éra pasaba mal pa ses irmon kria mataba el, mas es xinti péna, es ka mata-l, es bende-l, e ba Ejiptu kómu skravu, dipôs e sai di la kómu governador. Má antis e sai kómu governador, es pô-l déntu kadia, na kadia es ben odja ken ki el é. Nton Faraó tra-l di kadia, N ka N sta konta stória saltadu. Faraó tra-l, fla-l si, Ben rivela nha sonhu li. El fla Faraó, Nhu ten seti anu di fómi, seti anu di di fartura, má na ténpu di fartura nu ta faze asi, asi, asadu, na ténpu di fómi dja bu ten kumida avontádi. El faze izatamenti ki el ben konta ku se família, bla, bla, bla. Má antis di kel-la, odja gó prigu gó. Má ael, Juzé, dja tinha se kabésa fokadu kuzê ki é se distinu. Deus dja daba el se distinu i el é un ómi tementi a Deus. Má, mano, ki N fla tementi a Deus, é ómi ki ta teme Deus. Si bo bu pasa ser tementi a Deus, bu ka ta peka ku mulher. Modi? Juzé, mudjer di Faraó, mano, mano, bu Faraó kel ténpu, oji nu pode fla-l mudjer di trónpa. Mudjer di trónpa é un, el ten ki ser un dama fixi, ô nau? Mudjer di Faraó staba na kau di toma banhu, e manda, e txoma Juzé bai. Pa e ba pirsigi Juzé pa Juzé involve ku el. Má bu sabe kual ki foi respósta di Juzé en primeru lugar? Fla-m la. E fla, Sinhora, pa má bunita nha é, pa má mudjer más farmoza, formoza ki ten, mas a ruspetu a nha Deus, ne ka fla a Faraó primeru, e fla, a ruspetu a nha Deus i a bu maridu, ami N ka ta involve ku bo. Sai di mi, Satanás! E da kosta, roda. Bu intende? É kel-li ki bu ten ki faze na nos vida tanbê. N ta txiga djim, N ta odja tentason, N ta kóre di el. Manu, pekadu bu ka ten ki ba briga ku el. Ya, bu ta Ka kóre. bu briga. Pekadu é pa kóre lonji. So bu ba briga ku el, dja bu perde, manu. É kel-li ki nos ómi nu ten ki ten kel dumíniu própiu pa nu pa nu ka kai. É, Mike, é, é, é ka, é, ma N ta fla-u, É ka fásil, ma é Domíniu bu ta pusível ku ten, Deus. domíniu bu ta ten, bu ta ten, bu ta faze skolha. É sima, é sima óra ki bu ta xinti sentimentu di inveja, bu ta fla, nau, mi N ka sa ta. Ó ku odja un algen ku un kuza, pa bu ka xinti nun mariadu pa el, pa bu xinti ma na bu ten un géra déntu bu menti antis di disizon bu ta toma é kel-la, nau, N ka sa faze kel-la, nau, parabens pa el, parabens, ma ok, dja un é kel mudjer la, N ka sa involve ku bo, N ka sa ku bo, ma déntu bu menti bo bu ka trai, bu ka odja el, bu pensa, bu fla si, bo so di faktu di bu fla. Bon kadera bu ka trai? Klaru! Djo trai dja. Djo bu trai, mano. Djo pek. Ka ten bon kadera. Bon kadera ke ku ten na kaza. Txiga na kaza, fla nha, fla bu mudjer, Kodé, bebi, xuxu, ma bu ten bon kadera. Pamodi bu ka ta fla bu mudjer el? Fla bu mudjer. Bu kre odja mudjer di shorti, pol bisti na kaza. Bu sa intende? Ma so ki, mano, N ta fla-u, mano, ami N ta ba gym tudu dia. Nsa so tenta ser realista na papia na kel maioria di omi, I don't think so, es ka, na pensamentu es tudu ta peka. Nau, klaru, mano, e, e, prublema é ki nu ka ta sabe pensamentu di kada algen, nu ka sabe li pa nu da ma nos é perfeitu, mas nu ta tenta muda poku poku. Ami kusta-m ka, txeu, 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 e txeu juelhu na txon tanbe. Ka fásil, mano, ami é omi, man. Você ntende? Mi é pekador. É ka pamodi nu nase na na un mundu di pekadu ki nu ten ki ta peka. Xa da un izénplu, sida ten na mundu. Pamodi sida ten na mundu, N ten ki tene sida? Right? N ta proteje. É mésmu kuza ku pekadu. Pamodi N nase na un mundu di pekadu, nau nesesariamenti N ten ki peka propozitadamenti. Agora, manu, nu ta peka tudu dia. Ah, gósi li N sa ta peka manenti. Dja N peka dja. Pode algun kuza ki dja N faze li sin ki dja N peka. Ma guess what? N ta txiga kaza, N ta fla Deus, ami na nha orason, N ta fla Deus, nhu perduan nhas pekadu, N ta fla-l tudu kel ki N lenbra ki ki N sabe izatamenti nha pekadu ki N faze, ki N fika ku el na menti, N ta txiga kaza, N ta konfesa-l, dipôs N ta fla Deus, ami N sta ser onéstu ku nha kabésa, nhu perduan pa kes pekadu ki N ka sabe ma N peka, ma na nha menti N sabe ma dja N faze algun kuza di eradu. Sima Jó ta oraba pa ses fidju, el ta oraba pa te kes ki inda ka peka. Minis la na sala badju ô la na otu lugar, el ta fla, Deus, N sta ta ora antisipadu. Alén, pur izénplu, bu tene bu fidju ta sai di kaza. Deus, ami sta ta ora, ma dja N sai mau ki bai, sa fai sô dodisa. Nton, é kel-li ki nu ten ki ta prende faze má. Ya, ya, Elvis, N kre ka N bo dentu di un, un, un tema, pamodi kantu ki N ta staba na Amazon, kantu nu ta staba na, bu pasa pa un fazi di, di ki bu sta ta absorveba munti knowledge. Lê livrus, tudu kel la bu faze. Yeah. Uh, kuzê ki lebou a peskiza txeu sobri konhisimentu, sobri kel pa bu ten kel self growth, pa bu ten kel knowledge, pamodi bus vídius ki bu sta ta faze online, ki uh, tudu dia kel boka sedu ki bu sta ta faze la, e di vez en kuandu ó ki N para ki N atxa xansi di obi-u ta papia, bu sta ta da bons konsedju. Kuzas ta fai sentidu e mas N kre sabe kuzê ki leva Elvis a fla N kre dikiri másimu konhisimentu, N kre kria, N kre ser un algen ku wisdom, intilijenti. Kuzê ki faze-u kila? Primeru pontu N kre agradese Deus na séu. Sigundu pontu N ta agradese Zé Vieira, Armando. É dos algen ki N tevi na nha vida ki muda nha forma di pensa inkrivel mano ma é o ki foi inkrivel é inkrivel bo djo tene es tudu dos li bu sabe es un algen spetaku Exatamente. Mas uh, es djuda-m txeu na nha vida mano desdi 2015 ki N konxe es foi dos algen ki N pode fla é un mentor mesmu pa mi foi un mentor na inísiu pa mi i tanbe nu nu ta lenbra Ten na Primeru di Reis, si no mi inganu, kapitu 3, kapitu 3, ta fla pa Salomon pidi, Salomon tinha munti kuza, ma el pidi Deus wisdom, sabedoria. El ka pidi nada mas. Deus fla, pidi-m kuzê ki bu krê. E fla, Deus, ami nhu da-m sabedoria. I kuzê ki N intende na Zé ku Armando di kes fika ta inxina-m, kómu nu sta fala di livru, dipôs nu ta txiga na otu partis, N intende ma Armando é tão é un algen tão umildi, ma baziadu di knowledge. Xeiu di knowledge, ya. Bu intende? Ma é un algen tão umildi i ten un kuza ki el ta fla ki ami sénpri kel kuza la toka-m. Ka nhos pensa ma N sabe más ki nhos. Pamodi N ta lé livru, N ta kel-li, N ta kel otu. Nton kel kuza la N fika ta fla, eh, pô, un ómi xeiu di knowledge ta lé krê más di N ka sai kantu livru ki tene na dentu se kabesa. Ó ki abri boka pa e papia, bu ta xinti palavras ki ta sai di se boka ki ta pui algen la di riba. Zé, o mesmu kuza. Áudiu na kamion prende ku Zé. E fla-m, Elvis, oi kes tenpu ki N kumesa djuntu ku el, N kumesa fixi. N ka sai si pa nu txiga na kel parti la inda. Nau, bai, nu fala, na tudu. N txigaba ku el. N fikaba ku nhas amigus ao mesmu ténpu. Ma manu, ten un kuza li ki N kre risalta, manu. Manu, forsa negativu é más fórti ki puzitivu, man. N ta kridita ma sin, Elvis, ya. Yo, a sério. Ma mi djuntu ku Zé, uma sabi. Manu, sa fazeba bon troku kel ténpu, mo. Ku munti kilienti. Un monti algen ki sa ta dipendeba di mi propi, ta djuda-s, ta da-s mural, ta labanta sedu, ta inxina-s modi ki es ta trena. N tinha tenpu pa kel-la. N tinha, N ka staba na kamion, tinha un trabadju más organizadu, óra di pega, óra di sai. Abo bu sabe vida kamion é modi, gósi ó ku bai bu ka ten óra ben asves, tudu kel-la. Má kel tenpu N staba fokadu, manu. Guess what? Nunka N pui un stop na nhas amizadi di bebedela, di paródia, di kel-li, di kel-otu. N fika dos ta bai, N fika ta bai iventu. Zé fla ma kantu ki el kumesa ta odja-m ta falta iventu, mi odja ma N sta kumesa ta afasta. I la ki N kumesa ta afasta. I dipôs, ami sénpri N ta odjaba Zé ta falaba se stória. Zé ten un foku ki N ka sabe modi. Inkrível, manu. É mó laser. El, Yo, N ten gana, N ten gana imita-l, ma N sa kumesa imita-l, ma N sa kumesa pui kel laser mo, kredu, N sta lonji propi, ma N ta txiga la, bu sabe pamodi? Bo dja, dja N tene 36 anu i el é ku kel idadi li, 36 pa 39, ki el toma juiz, ki el kumesa build up, bu sa intende? Nton ami, a el el ta sirbi-m komu motivason, bu sa intende? Na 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 dizenvolve nha nha menti i kila ki N ten stadu ta fase. N ta obiba se stória, N ta bai N ta fase. Pur isu ki na kamion N ta obiba so kotxipó. Ago N fika ta prende so kotxipó. N fika ta ba live N ta fala so dodi, so kotxipó. Sa ntende? Nada kontra ken ki ta obi se múzika. Ma kuzê ki N fika ta fase? N fika ta diminui, manu. Sa ntende? I mi ki pun dizisti kel ténpu é influénsia. Because N obi más ku nhas amigus ki ka kria saíba na vida, ki ka kria djobeba kuzas diferenti pa faze, ki kria kontinua na kel vida di paródia, es puxa-m torna ba pa tras. N dizisti di tudu kuza. La ki N torna ben ganha pézu, munti fastentura. Na 2019, Covid ben, N txoma Zé, li ki ta entra umildadi, manu. Zé resebe-m sima filhu pródigu ki sta na Lukas 15. 15 ô 18, gentis? Dja N skese. Má Lu, Lukas 15, ba djobe toi, 15 ô 18, bu ta atxa filhu pródigu la ta konta stória. Se pai resebe-l di brasu abértu, Zé resebe-m di brasu abértu. I Zé dja liminaba mi di se, di se Facebook. El fla, Manu, N liminou pamó kuza ki N fika ta odjou na el, bu fika ta intersesê nha kurason, bo é un joven, un joven ki ten kapasidadi di ten muntu, di ser muntu más di kel ki bu ta pensa ma bo é. N fla, man, algen sa believe na mi, why ki N tene menti trapa, suju, manu. N fazê ser nha mentor más a sériu, N pidi diskulpa di tudu kes asnera ki N faze. Txoma Armando umildimente, Armando, N ke kumesa di zeru. N kumesa faze tudu, pur isu ki N fla-u kel dia, N kumesa go ta korta kotxi-pó i obi más audiobooks, pamodi tenpu staba poku. Oji en dia, manu, mi N ta flaba N ka gosta di lé, ma oji en dia N ta adora lé. Pamodi kuzê? Através di audio, bu ten ki ta kumesa di algun kuza, mano. Elvis, mi ngon na un transition like that. Mi ta lembra uns tempu ki nu ta sa ta fala na telefoni, ah. ta, bu ta tinha bu audio. Ta fla, el pensa, un obri nha, nha, nha kuza. Você entende? Yeah. Pamodi kuzê? Tinha ki ta kortaba bo, nha mano. Yeah. Pessoal, LP ka gosta di show off, é ka show off, ma ami era se trabadjador. Pode, é kel bu ka fla na introdução. Sa tudo pa N fla. É ka fla ma mi, nu fika más amigo pamodi. N foi kel ser midjor trabadjador ke ten. So bu fla kontrariu, N ta xega ku Yeah, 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 yeah. Kel é pa kebra jelu. Ma manu, ya, bu ta odja nu ta falaba, ma di vez en kuandu ta fla, manu, xa na show, mano, sen obi nha audiobook. Pamodi N ta atxa ma, apezar ki mi ku bo, ami N ta fla kla, manu, abo é úniku. Úniku. Konversa ta flui di un forma inkrivel, ah. Pamodi kuzê go? Pamodi nu tinha mesmu level di talk. Yeah, yeah. É ka pamodi nhas amigu ka ten mesmu level, ma nu ta falaba, ma nu ka ta entraba na kel parti di ki N kria pa nu entra, pa nu fala di livru, pa nu ka fala só di business. Yeah, yeah. Pa nu ka fala só di futebol Pa nu fala di vida jeral. Exato. Pamodi ki nu ta aji asi? Pamodi ki kel-li ta kontise? Exato. Pamodi ki nos, pamodi ki é difísil nu troka? Yeah. Pamodi ki é di, yeah. Kes Tudu kuza, kila. pamodi kuzê? Pamodi bo tanbê dja kumesa ta obiba. Yeah, yeah. Nen Ma se mi, poku. mi N ta obiba désdi karkéria. Exato, pa bo Yeah. dja bu tinha un knowledge sobri kes kuza ki N sa falaba, ma mi dipôs Ora ki nu fala ti te, N sabe ora ki N fla, manu, N sabe N obi nha livru, ma N ka ta xintiba ofendidu, ma ta fla, no, dja N sabe kuzê ki es ta fala. Dja nu fala ti te, aves nu ta toma dos, tres ora ta papia, é txeu dimás. Nton N ta fla, ok, dja nu, nu sa ta dizabafa kel ki nu sa ta obi na buku, aves nu ta fala algun otus kuza, mas prontu, N ten ki ta fla, no, N ten ki ta kontinua pa N ka obi kel livru ki N tene pa N. Manu, imajina un algen, bu ta konduzi pa 4 ora di viajen, man, so di bai, mas 4 ora di ben, 8 ora di viajen. Bu sabe kantu li audiobook bu pode obi? Ya, monti, ya. Você entende? Ya. Ami N faze un anu di, di, di anu bíbliku sô ku áudiu. N obi-l ménus ki un anu, pamodi N fika ta atxa-l tãu sábi, N fika ta obi, ta obi, ta obi, ta obi. Pur, é la ki tanbê ki N kria más knowledge na Bible. Un, pamodi N fika ta tenta faze anu bíbliku tudu anu pa N lé na papel, Ma bu sabe, avês kel koridura di vida, ku di vês en kuandu N ta fadja. I óra ki N fadja, N ka ta ben pa tras pa mi N rekupera. N fla, Jeli, N sen kumesa anu bíbliku ma áudiu. N kumesa, N obi Bíblia te fin, di komésu a fin, na áudiu. Na audiobook, ya. Ma bu ka ta konsigi kapta, bu ka ta konsigi prende, bon, Bíblia é ka sima un ka kel buku normal. Lé ku ta prende. Ya, Bíblia ten ki ta sta fokadu. Pamodi Bíblia é ka pa lé, Bíblia é pa studa, pa bu intende, pa bu, pa bu interaji ku Deus. Bu intende? Kel é forma ki Deus ta papia ku bo é através di Bíblia Sagrada i bo bu ta fala através di bu orason. Dipôs bo bu ta kala boka tanbê, bu ta xinta quiet, bu ta spera go Deus da-u algun risposta na bu kurason. Si ki ta fazedu. Orason é bo ta papia ku Deus, Bíblia Sagrada é Deus ta papia ku bo, i kala boka bu spera. Ten algen ki ta pidi, Deus, nhu da un karu. Pur favor, N sta meste, N ka tene, N dja N fronta, N sta ba trabadju ku pé na txon, dentu txuba, Ok, Deus, txau, amén, txau. Ta sai ta bai. Bu ka ta nen xinta po kalma pa obi Deus ta papia ku bo. Ami N ta fazeba el, manu, ma oji N ta faze okontráriu. N ta take time, N ten nha, N ten nha schedule, N ta organiza tudu kela. Ma so pa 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 konpleta kel parti di di why ki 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 luta propi pa kela mano n didika bon nton dja txeu algen ta fla n ba skola so ki mi n fazel kaladu trabadja na sukuru ki ora ki bu sai na klareza bu ta brilha sen bu abri bu boka kela ki n prende pamodi mi era falador n ta ka faze un kuza n ta tenta faze un kuza dja n bai dja n fla tudu algen nha mudjer baby Prende kala boka. Zé dja fla-m el kantu bes, Elvis trabadja quiet. Mostra kel ki bu debe mostra. Kel ku kel ka bu mostra tudu. Prinsipalmenti bus planu, kel kel. Ami tudu kuza ki anti N faze dja N sa ta fla dja na Facebook. N ben Ma mi prende. ta entendeu, pamodi ami é same way. Excitement, man. Yeah, excitement. Excitement, man. Anô nu ten txeu enerjia, txeu, txeu mural di faze. Nu Exato. meste atxa un kuza i direcional na kel un kuza la pa nu make it. Foka, Yeah, kabesa friu, yeah. sen presa. I nu ka ten konta ku, ku mu, nu ten txeu.